Ng'oto nashipai. Eyo. Kejaa ramati? Kisidai pii. Ee. Kejaa litibikie? Oisupatisho. Mikitoki namena. Ee. Mikiata pii ilomon nikiyiaa. Ee. Nikiita ake shumbi. Ee. Nementai kinyayie. Ashe. Nikiokito murtuti. Ehe. Niking'ida dei. Ashe. Tanang'u linchi. Kadolta sii nanu ajo ira manya. Ee. Ee kira siyie supati? Mhm. Kiguanyita irkeek. Hoo. Onkopiti. Ee. Nemeeta entoki kiguanyaki. Hoo. Nikinyita irpaek. Ee. Aidong'ore naake. Hoo. Idolta naa ajo Aha. etoyio enkop. Etoyio. Etumta apa iyiook nkeeya. Hoo. Enare naji nkurna. Ee. Mm. Neeku kitii naake iyiook Mm. ompirisai Aha. aajojo mala enkaji. Ai. Kai naake eton epoi. Ijo ijo mama ake. Ai kirrag ake iyiook airragaki nikiyierisho nikinya endaa nikirrag. Ee dei. Naa duo nkai nikias. Amaa Mm. piijo ijo mama Eh. meetae oshi swam tenaang? Amaa naa swam nemera sii kuna naa kulo ake kirrag iyiook aok. Kulo ake irragirrag intae aok? Aa mera naaduo teinia kijoito naaduo ng'oto nashipae. Mm. Iyiolo naado ake ajo keikiti naa enkerai ai Ng'ae naa keibisibisiong sii oshiake. keibisiong oshiake ninye kila siku wakati orkasi. Ah, Mera olchamba elde ore peebulu nena daiki iyie nekwe ikwetu aturu aturu Amaa naa anya. enkoshoke keeta nabo alo? Tapala iyie leng'oto enkoshoke paa amaa etojo apa olekwe ore tenaa mias orkasi mifaa pinya endaa. Aa mikipuoyie naaduo amu nenia amu kaning naa peji enda buku Enkai Aya, apa eigerori tojare tojo daari Meitayie ina. nejo ormaasani nejo ng'oto Ah. nashipae ai. Etojo ata tenaa Bibilia natojo Mm. iyie etiaka tojare ina niokuni. Mm. Amaa enaang' Mm. meyieu enaang' neikari naa ore piining ninye iyie oldia ebuak Naa nijing orungu ompirisoo lino. amaa naa enkerai ai kiti iyieu iyie naasaa Todua iyie iyieu iyie nenya enkerai ai olowuaru nabo naata. Kifaa taa nai inyuata abaiki intae aikar enkang' mera enkerai ino ake openy iton teine ejo aisho metaasa Kikar orkasi naa yote. amu ninche ntoyie ninche naas orkasi ninche naidim ate amaa ninye tenidol ina kerai ai venye neisas amaa tenidol idol iyie tenaa kifaa ninye pees olikae kasi oitaasa zaidi. Mera amu aa kuna naatupukutuo eilata. Aa iyiolo naa nabayie Kajoki ng'oto taa. mpisai iyie ng'oto swam ya iyie naata mali amaa ninye nanu natung'uayie apa orpayian ya Amaa taa amu kitung'uayie orpayian nilotu enkang ai naikaribish nanu. Kaisho kule, ore endaa natii olchamba inyeita venye niyieu kake ore iyie shida mipuku aing'ur ninye nena tare ore Woi olchamba kaing'urng'ur taa daake ng'oto nashipae ai. minyikaki olchamba ore enkang miinkar. Lakini Neeku- kaiteru naa aikar mikintiaki iyie Neeku ata too kuna ntare katitin naa. ata ntare melo ena ayioni ino. Kelo taa daake. Melo ena ayioni ino Teneishiu ntare. amu Me- kemuimui. Itigerokini oshi Keibisibisiong ntoyie openy taata. eji metaa ninche ake naasita orkasi. Hmm. Towuana tayiolo metaa mera ukutani ake iloito aisukumaki mpirisoo lino. Ashu naaduo mairoro pole pole ng'oto mpirisa ng'oto najing ing'ura ninye ajo kegira nanu aitapaashaa irbonkoi. Kajoki Kai naa ng'oto iko nashipae. maitapaasha irasha duo. Mara ajo kirasha ninye kake kajoito mikintiaya naa iyie ninye amu kaata enkerai. Ai elelek pae itiaya nanu haraka sana. Amaa naata Tininkonya enkerai ng'oto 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 nashipae kintieu ake aitiai siai. Usho nanu. Naidol ajo meeta oltung'ani laing'orita nanu. Oo metaa ore paisho iyie kila kitu nipik enkeju oloilisho. Maitoki apik taata. Kaijaribu naa akeyie adol enaas. Nabo, nchoo enkayioni itisha alo ntare. Itonyorrayie Aanyo ina. taa dii peelo naining'ito ajo Inchoo keibisiong. itisha alo ntare itonyorrayie ina. Woi eitu taa dii amu amaa naa dii ngoto mpirisai naaduo tinikiton saai aton aifinyaki kona. Kaifinyaki dii mpae amu era kagira aifinyaki. Mifinyaki Ore enkerai ilarin ai liyewuo amu enaang' kai eitu aikata eitashe ina kerai ino ntare. Neeku nyoo ina? Nabo ina. Kitisha alo ntare. Kemekeisho nalo Jumamosi? Jumamosi amaa ena wiki mfululizo miokitoto kule Jumamosi ake eokitoto ntae kule? Amaa iyie naata ntoyie are musima nkituak. Paa nyoo tanaata? Mamai. Amaa iyie naata ntoyie botoro. Ninche naayierisho. Amaa iyie niaku kuuni tenkaji naa nabo ake ara nanu. Tining'o, ninche naayierisho, ninche olchata, ninche enkare, ninche eyiarare, ninche naapuo ntare. Neeku amaa ninye ena kerai ino na ukutani ake irrumokita iyie peemitoki adake ake ees. Tojo dei iyie nabo amu taata dei aitiak iyie. Kegira taa aifinya. Taata dai aitiak. Kegira taa Amaa iyieu nelo ntare? Keloolo ake. Keloolo taata ake. Ayia, keloolo ake. Olchamba taa amu kifaa peeturi. Itashe iyie atur olchamba. Ijo mekaipotu loshi tasat meteretoki naa iyie. Piilak iyie? Akwa toyie? Kaisho naake maa kuti paek tolchamba. Tolchamba lai? Amaa naa nyoo taade ki nyoo taade iyieu ade iyie naa idolta ajo juzi naake indurtua ntae enakop. Mera. Nyoo taade nalotu aikar ena? Wai! Kindim dii iyiook ng'oto nashipai? Aa ore pee kindim iyiook noo ng'ae doi oshiake naikarrita. Nanu oshiake o kuna toyie ainei pokira aare. Amaa dii intae? Ninche naabaiki naatama endaa. Ninche naabaiki naatama endaa. Idol iyie vile nira ntae sapukin. Ore tenaa taa iyieu ninya endaa tele shamba teshe tuturo nelo enkayioni ino ntare. Ore tenidol iyiook kinkarr enkang inyo siyie tipika enkeju ino nguvu mpaka ninkarr enkang. Naa teneme nejia mamaai ai kaitiak taa nanu dama eitashe enkolong, eitashe enkolong teyiolo taa ine. Tipika ina akili saai taa atiaka ukweli. Maata naaku iyiook naatii ntare kila enkolong kipuo aitoki taisere ai olee nchoo ake era iyiook aitoki natii taisere kitakuto taa ninche kuti pii ake dee sasa nkayiok natii enkang tenaa kimbelekenyate naa apa iyiook aaku nkayiok kifaa metaa ninche loopuo ntare amu meeta orkasi loosita tenia ang nikiponu iyiook aeng'iyeng'a. Ng'oto nashipae eton dii duake iyata nkuti kule paisho ninye ena kerai ai amu etaa ninye sasa keeta olameyu. Noo ntoyie ainei naata. Mikincho naa iyie nkuti kule idolta ajo duo dii ninye tamaki duo endaa e saa sita. Katejo noo ntoyie aata. Nkuti ake ng'oto nashipae mintoki naa duo oshi aaku enkiti napiak. Ketii akeyie kule Rongo. Oh Mpirisao! Mpirisao! Oh dii papa lai ene. Kwatu. Oh Mpirisao lai. Shomo papa lai enkaji ng'oto nashipai. Shomo ntayu kule natii erongo. Tooko nkoompeni are pee kiropijie ninye amu kayiolo taa ajo iyata olameyu. Ee tesioi taa. Epa eji nkoompeni are. Yiolo tenaa mikintosha nabo toka kwa hiyo nyumba shomo. Amu ijo dii ninye kegira nkunyia aitopurdu siku hizi iyie. Are? Noo ntoyie ainei ndo nena. Amaa dee enkerai ai ng'oto nashipai? Mera enkerai ino? Wewe shomo iyie kwanza kiti amu ore ninye iyie kitudung'o mpala lainini pii. Papa lai tooko naake iyie enkoombe nabo naa duo ina Woi nikinchooki. tenimanaa Tenaa daa abaiki kintosha. teinia nabo meetae dii ninye pii tininko ninye ailashilash. Ai nekuna ninye ntare nenia ninye abaiki ntoyie naaponu teshoo. Todua maipoto kuna kera duo meetu aitobir emuatata dei amu meinyale pii. Oh mayianai! Nashipai! Ew! Oh tundai piponu aitobir ade emuatata amu emuto dei. Oi, atining'o dei kimpoito eji kai dei etojo. Tejo outu ena atoki enkarr emuatata. Oi, aikar emuatata kwani iyiook dake naas orkasi kila siku? Iji, naape naa keyieu duo apuo amu nera iyiook oshiake Naape naape. Ntosho daa ang'as meetu kuna kera ninye aponu dei aitobir emuatata amu etaa doi oshiake kaning irkuo naa keisumbua iyiook tene teboo. Amaa ninye iyie mikinya aibu peno. Ena olong iyiolou iyie ajo kenya ntare irkono erauto oshi ebuaya ildiein tenewueji mipuku ore elang'ilang'isho nanu teboo inkurrur akeyie neeku ena olong dake idolta anaa ijo kenya irkono ade kuna tare. Amaa naa ena olong nabo natining'o mining ajo kayieu neitobiri emuatata Ore naa amu ena olong iyieu nitobiri paatilikia. tasho daa amu ore ele mpiris oshomo aoku kule saai ninye olotu aikar ina muatata amu ijo dii ninye Amaa dei nenia tare nenkerai ai openy yiok oshiake openy naokito nenia kule metaa kule empiris ai openy oitobir. Awo dei peishamu endaa nena swam tininyanya ntae. Ntosho taa amu ijo dei iyie meeta oshi kuna kera nopeny. Keitobir naa apuku oshi muatat loopeny mereji yiok ake naokito kule naitobir openy. Imbung'a taa kata iyie enkikwe amu emuatata inkarrita anaa kule ake iyiolo iyie Amaa ina olong apa egirai aitobir mera apa nanu nateyiaraka ntae irpaek lootamani Amu ore taa iomonuta kule inji kiu enkutuk iomonuta iyiolo atoomonu mbaya sana. Lakini ore tenejokini le mpiris ino shomo. Ng'oto nashipa ijo kiarita taa pii taata ajo nanu ake iyieu Oi ng'oto le mpiris ai kayieu doo oshiake. Kaidopa dee ena olong amu itupurde dei kateyiewua doo oshiake ake. Kateyiewua oshiake ake. Amu kajo idol oshi enjo meeta kuna kera nopeny. Hai tapala, tapala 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 teine siake ng'oto nashipae ake. Amu keton sii ake ayieu nena kule naa kayieu sii nkiri teine. Ee neeku ore naa venye neishamu nena nia daa naing'ua swam ainei kishamu abaiki nkera ainei. Kajoki tanaadei matapal matapal olarrabal. Aya tenaa taa nabo daake tenayieu nikipal olarrabal ntayu enkayioni ino metaasa duo orkasi naa ninye oloito aikarr emuatata. Chelo aitobir. Piriso! Piriso! Ole Piris! Wow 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 wow. Wow shomo siake tobira ninye ina muatata. Tobira alotu aretoki. Oi, empiris taa egira aikarisho. Tung'ai taa amu kesha Enkai ina olong nabo. Oyieyie olee ninye taa mikishuko naa yiok mikarra ninye. Maape yiok. Ah, matushukoto taa. Esha taa Enkai ina olong. Kara sidai abaiki iyie ena olong nabo amu meetae dii nkera naashuari neetae naitumiari naijo mashinini. Nkera daake irara yote. Ana ormalaika doi oshi ira iyie, ana baby Jesus pee kiyiolou naa mikiyiolo oshiake.